Salmo bladelia. Hana henola. Mi anyigbawo katã mi doli. Mi tso ase ɖe Mawu ŋu. Mi dzi eƒe ŋkɔ ƒe ŋutikɔkɔe ƒe ha. Mi kafu Mawu ƒe gãnyenye. Mi gblɔ na Mawu be wò dɔwɔwɔwo dzi ŋɔ loo. Wò ŋusẽ tri akɔ ale gbegbe be wò futɔwo de ta agu na wò. Anyigba la katã de ta agu na wò. Wole kafukafuha dzim na wò. Wole kafukafuha dzim na wò ŋkɔ. Sela. Va nàkpɔ nu si Mawu wɔ. Ale si le amegbetɔwo ta wòwɔ ŋɔdzidɔ geɖewo. Etrɔ atsiaƒu wòzu anyigba ƒuƒui. Wozɔ afɔto tsi la titina. Miva míatso aseye le eyama me. Ele fia ɖum kple eƒe ŋusẽ tegbee. Eƒe ŋku le dukɔwo ta kpɔm. Aglãdzela aɖeke megatso ɖe eŋuti o. Sela. O mi dukɔwo, mikafu míaƒe Mawu la. Mina eƒe kafukafu nade dzi woase. Eyae kpɔ míaƒe agbe ta, eye mena míaƒe afɔ ɖiɖi o. Elabena o Mawu, wòe do mí kpɔ. Wòe lolo mí abe klosalo ene. Wòe de mí gaxɔ me, eye nèdo agba ɖe megbe na mí. Ena amewo zɔ míaƒe ta dzi, eye míeto dzo me kple tɔ me. Gake ekplɔ mí va anyigba si dzi nuwo do agbogbo ɖo fũu. Mava wò gbedoxɔ me kple numevɔsa, eye maxe nye adzɔgbeɖefewo na wò. Adzɔgbe siwo nye nuyi ɖe, eye nye nu ɖe gbeƒãwo, esi meɖo xaxa me. Matsɔ lã damiwo kple agbowo asa numevɔe na wò, hekpe ɖe nyitsuwo kple gbɔ̃wo ŋuti. Sela. Miva se, mi ame siwo katã vɔ̃ Mawu. Mina magblɔ nu siwo wòwɔ nam la na mi. Metsɔ nye nu do ɣli nɛ. Eƒe kafukafu le nye aɖe dzi. Ɖe mena nɔƒe nu vɔ̃ le nye dzi me la, ne Aƒetɔ la meɖo tom o. Gake Mawu ɖo tom vavã, eye wòse nye gbe le gbedodoɖa me. Woakafu Mawu, ame si medo toku nye gbedodoɖa, alo te eƒe lɔlɔ̃ ɖa le gbɔnye o.